Salut, salut! Et oui, Rebecca, toujours là pour le défi lecture de la Bible de l'aurore au crépuscule. C'est quoi ce défi? On lit la Bible de la Genèse à l'Apocalypse 10 minutes tous les jours, donc tu peux nous rejoindre sans problème. Merci Seigneur parce que ta parole elle est vraie, ta parole elle est vivante. Merci parce que tu nous parles chaque jour à travers ta parole et merci pour tous ceux qui sont avec moi. Vraiment bénis-les, fortifie-les, qu'on puisse tous arriver ensemble jusqu'au bout et aide-nous à comprendre le passage du jour au nom de Jésus. Amen. Alors, on continue. Psaume 44, verset 24. Interviens donc, Seigneur, ne reste pas sans réagir, sors du sommeil, ne nous rejette pas toujours, car pourquoi te détournes-tu, pourquoi ignores-tu nos maux et nos détresses, car comme pour un deuil, nous roulons dans la poussière, plaqués à terre, oui, à même le sol. Agis, viens à notre aide, libère-nous dans ton amour. Psaume 45. Mon cœur est tout vibrant de paroles très belles. Mon œuvre est pour le roi. Je voudrais que ma langue soit comme le roseau d'un habile écrivain. Parmi tous les humains, tu es bien le plus beau. La grâce est sur tes lèvres et l'on voit bien que Dieu t'a béni à jamais. Guerrier plein de vaillance, porte ton épée au côté. Oui, revêt-toi de ta magnificence, de l'éclat de ta gloire, et dans ta gloire remporte des victoires. Conduis ton char de guerre, défends la vérité, la douceur, la justice, que ta main se signale par des actions d'éclat. Tes flèches acérées atteindront en plein cœur les ennemis du roi, et tu feras tomber des peuples sous tes pas. Ton trône, ô Dieu, subsiste pour toute éternité. Le sceptre de ton règne est sceptre d'équité. Tu aimes la justice, tu détestes le mal. Aussi, ô Dieu, ton Dieu a fait de toi un roi, en répandant sur toi une huile d'allégresse, te préférant ainsi à tous tes compagnons. Myrrhe, aloès, cannelle, embaume tes habits. Dans les palais d'ivoire, les harpes te ravissent. Et voici les princesses qui forment ton cortège. La reine est à ta droite, parée de l'or d'Ophir. Entends ma fille et vois, écoute-moi, ne pense plus à ton peuple et à ta famille, car le roi est épris de ta beauté. Lui, il est ton Seigneur. Prosterne-toi donc devant lui. En te rendant hommage, les habitants de Tyr, les peuples les plus riches viendront chargés de dons pour gagner ta faveur. Toute resplendissante est la fille du roi que l'on mène dans le palais. D'étoffes précieuses et d'or, elle est parée. En vêtements brodés, on la présente au roi. De jeunes demoiselles la suivent en cortège. On les conduit auprès de toi avec des chants de fête au milieu de la joie. Elles sont introduites dans le palais du roi. Tes fils occuperont le trône de tes pères et tu en feras des princes en tout lieu sur la terre. Je publierai ton nom à travers tous les âges. C'est pourquoi tous les peuples te loueront à jamais durant l'éternité. Psaume 46. Dieu est pour nous un rempart, il est un refuge, un secours toujours offert lorsque survient la détresse. Aussi, nous ne craignons rien quand la terre est secouée, quand les montagnes s'effondrent, basculant au fond des mers, quand, grondant et bouillonnant, les flots des mers se soulèvent et ébranlent les montagnes. Il est un cours d'eau dont les bras se réjouissent. La cité de Dieu qui est la plus sainte des demeures du Très-Haut. Dieu réside au milieu d'elle. Elle n'est pas ébranlée car Dieu vient à son secours dès le point du jour. Des nations s'agitent et des royaumes s'effondrent. La voix de Dieu retentit et la terre se dissout. Avec nous est l'Éternel des armées célestes. Nous avons pour citadelle le Dieu de Jacob. Venez contempler tout ce que l'Éternel fait, les ravages qu'il opère sur la terre. Il fait cesser les combats jusqu'aux confins de la terre. L'arc, il l'a brisé et il a rompu la lance. Il a consumé au feu tous les chars de guerre. Arrêtez, dit-il, reconnaissez-moi pour Dieu. Je triomphe des nations, je triomphe sur la terre. Avec nous est l'Éternel des armées célestes. Nous avons pour citadelle le Dieu de Jacob. Psaume 47. Vous tous les peuples, battez des mains, poussez vers Dieu des cris de joie, car l'Éternel, lui, le Très-Haut, est redoutable. C'est le grand roi du monde entier. Il nous soumet bien des nations
beaucoup de peuples nous obéissent. Il a choisi pour notre part un territoire qui fait la gloire de tout Jacob, son bien-aimé. Dieu est monté jusqu'à son temple parmi les cris de la victoire. Il est monté au son du corps, lui l'Éternel. Chantez à Dieu, chantez, chantez pour notre roi. Oui, chantez-le car Dieu est roi du monde entier. Chantez pour lui de tout votre art. C'est Dieu qui règne sur les nations. Il a pris place sur son saint trône. Les chefs des peuples se réunissent. Ils sont ton peuple. Dieu d'Abraham, ils sont à Dieu, Dieu les puissants, tous les puissants de cette terre, car il domine tout l'univers. Psaume 48. Oui, l'Éternel est grand, il est bien digne qu'on le célèbre dans la cité de notre Dieu, sur sa montagne sainte. Colline magnifique, joie de la terre entière, montagne de Sion, tu es la demeure de Dieu, la cité du grand roi. Dieu dans les palais de Sion se fait connaître comme une forteresse, car voici que les rois s'étaient tous réunis et ensemble ils marchaient contre elle. Quand ils l'ont vue pris de stupeur, épouvantés, ils se sont tous enfuis. Un tremblement les a saisis sur place, pareil à la douleur de la femme en travail. On aurait dit le vent de l'Est quand il vient fracasser les bâtons au long cours. Ce que l'on nous avait dit, nous l'avons vu nous-mêmes dans la cité de l'Éternel, le Seigneur des armées célestes, dans la cité de notre Dieu. Dieu la rend forte pour toujours. Nous méditons sur ton amour, ô Dieu, au milieu de ton temple, comme ta renommée, ta louange a atteint les confins de la terre. Dans ta main droite abondent de justes bienfaits, que l'on jubile sur la montagne de Sion, que dans les villes de Juda, on soit dans l'allégresse à cause de tes jugements. Tournez tout autour de Sion et longez son enceinte. Et comptez ses tours, admirez ses remparts et passez en revue chacun de ses palais pour pouvoir annoncer à la génération suivante que ce Dieu-là est notre Dieu à tout jamais et éternellement, il sera notre guide jusqu'à la mort. Psaume 49. Ô vous tous les peuples, écoutez ceci, habitants du monde, prêtez attention, vous les gens illustres et vous les gens obscurs, vous les hommes riches comme vous les pauvres, de ma bouche sortent des paroles sages et mon cœur murmure des propos sensés. Mon oreille écoute des proverbes sages. Au son de la lyre, je vais révéler le sens d'une énigme. Pourquoi donc craindrais-je au jour du malheur d'être environné des méfaits des fourbes? Ils ont foi dans leur fortune et ils tirent vanité de leur immense richesse. Aucun homme, cependant, ne peut racheter un autre. Aucun ne saurait payer à Dieu sa propre rançon, car le rachat de leur vie est bien trop coûteux. Il leur faut à tout jamais en abandonner l'idée. Croient-ils qu'ils vivront toujours, qu'ils éviteront la fosse? On voit bien mourir le sage et le fou et l'insensé vont périr également en laissant leurs biens à d'autres. Cependant, ils s'imaginent que leurs maisons vont durer jusque dans l'éternité. Ils croient que leurs édifices seront à l'abri du temps pendant des générations, qu'ils pourront laisser leur nom à leur terre pour toujours. L'homme le plus honoré ne vit pas longtemps, car semblable aux animaux, il devra périr. Tel est l'avenir de ceux qui leur font confiance, qui approuvent leurs discours. On les pousse vers la tombe comme un troupeau de moutons. Oui, l'âme les mène paître. Au matin, les justes vont les piétiner, loin de leur demeure au séjour des morts. Leur beauté s'évanouira. Dieu rachètera ma vie du séjour des morts, car il me prendra. Ne sois donc pas alarmé quand un homme s'enrichit, quand tu vois le luxe s'étaler dans sa maison, car lorsqu'il mourra, il n'emportera rien de ce qu'il possédait. Ses biens ne le suivront pas. Il pouvait se dire heureux pendant le cours de sa vie et on pouvait le louer d'avoir trouvé le bien-être. Il lui faudra bien rejoindre ses ancêtres décédés qui jamais plus ne verront briller la lumière. L'homme le plus honoré, s'il n'a pas d'intelligence, est semblable aux animaux qui devront périr. Notre passage du jour touche à sa fin, mais on continue dès demain. On ne lâche rien. Allez, sois bénis.